Dari asie zakek nan takumpua tadi, ah, tabali je gayo ciek sorang, ah. Wah, ambiak lah, ha. Ha, ko dek ang, ah. Ha, ko, ang ketek mah. Ang ko cilai, ah. Ah, bengken. Makasih, Bak. Ha, ako dek kau, ah. Ha. Makasih, lah, Bak. Alai. Di zakek dek kau tu. Dia ado urang kayo bagian zakek, wak kecek 50.000 ciek kapalo, cek. Aku maha nak ko latak 40.000 nyo ko, macam-macam den tampau ko. Suak anak kamu ambiak zakek ka awak tu doh. Lah dia. Aja sabalah rumah tu dek kau, diskon aja zakek, 15%. Ha, ka sinan pai ko tu. Eh, bala, kau nak ka dapek waktu bisuak, bazakek ka awak ko doh. Tapi tanang lah, Jo. Kito buka se cabang wak, Jo. Wak buka cabang di simpang tu, dilatak lo, terima zakat. Tampek lain, wak latak lo terima zakat. Kan banyak cabang wak di ko, Jo, tu kan. Iko makan kok, Jo, ah. Wak, Jo, li mantap, Jo. Bali awak sakolor ciek, Jo. Dia mah ketahuan usaho awak di urang ko. Banyak urang maniru, ko buka-buka cabang lo. Banyak urang maniru, saketek dapek zakek lah, itu dek kau pikia dek kau tu, ha? Alah, dia.